Rajchandra hotte, milegun no mole nirban jei patto noi. Te ekka hotte. Bek milegun mole bele nirban jei paribo hoye. Milegune suniye rag ucche. A te nirban jebo, amar kiya mora na? Bujo? Te nirban jebo, amar kiya mora na? Ami tare hi gurichi? Bujo? Milegune hi honne, te nirban jebo. Amar kiya mora na? Ami tare hi gurichi? Sen te se hoye, oggene hoye de. Te hotte milegun judi muri jan, tui hare lobe? Halo jebe hare nirban jei paribo. Te milegun there luo jai, tha jai, hene nirban jei pare. Sen oggene hoda noi o. Oni, te milegun to rag ucche holon, te nirban jebo, amar kiya mora na? Gyan, gyan thale pare hona. Gyan thale sarasari obo, para obo. E ta tomar milei motte sarasari ole, para ole nirban jei pare de, ebar te para ni, ya. Jemon ei Goba, Buddho, ta mokkole sarasari noi. One, para hono oyon de. Suk, sarasari ole suk, para ole suk. Iye do bohut mile etton buo. Bhante duk pette hor. Bujhoj? Bhante ebbar duk per kiya? Nege maron de, bum bum pijon. Mojo etton de, bujhoj? Negattun pijan kege. Te mojo etton de, bujhoj? Sa, mile boleyo no paron. Te maramari hol badela bum bang khan me. Bujhoj? Ta mile jinghani hi duk ono? Mile bo gele hi duk paron doi? Bujhoj? Ta tahole gyan. Ho. Abar hi? Sodhormo. Tele te ami ihokal, porokal suk lagilo, te unnoti obo, bujhoj? Nole edokke ole, mui je hotte din din toledi guri bedaise, bujhoj? Mui je lajangotte, tomare jere lajatte. Bujhoj? Tomare jere lajatte de guri. Bujhoj? Hi? He, oi jabe. Sadhu bajjo, sadhu.